rekreasi. Di mana hari pertemuan kita juga anak kita. Baju adat Nias, ada juga ulos dari Batak, perpaduan dari tari Nias dengan tari Batak. Kita juga perlu belajar budaya luar dan budaya kita juga tetap kolaborasi. Jadi ini namanya tari kreasi. Bahaya, oto di barani mau jangan.